Pathian in hun hoih leh hun manpha hon musak a, tuni'n i Bible coaching class te hi sunzom thei nawn ding a om ziakin kipahhuai sa a, ngaikhetu leh hiai a tel ding a hun hon pia tengteng na vek ua tungah kipahthu kon gen a, banah i Toupa Jesu Khrist manin chibai ka hon buk ahi. Tuni'n i ngaihtuah khawm ding hoih ka sak tuh hiai ahi. I thupi ding uh kha hiai ahi. Cross kua design hiam maw? Hiai hi tuni'n ngaihtuah khawm leng uthuai sa hi. Cross kha i thei a, khenkhatte'n ngawng ah i ok a, khenkhatte'n gari bang ah a khai ua, khenkhatte'n hiai ban khong bang ah a gelh pawl bang a om ua. Khenkhatte i biakin tung bang ah, tung lek ah i khai velval a, i tak velval a. Biakin sung bang ah cross, pulpit tung bang ah chin gelh i na om a. Hiai cross hi a minthang mahmah, cross nuai a om tampi om ahi a. Ahihleh hiai cross pen i et chiangin kha, sing bek nih kikilhtuah ahi a. Hiai sing bek nih kikilhtuah a cross hichia et mai in hi, bangmah himhim special na a nei kei a, bangmah himhim thupitna leh a nei kei ahi. Hiai cross in a etsak tuh, guta, suamhat, gilou, mite thahna, capital punishment i chi hiam ah, gawtna sang penpen a kipiakna, mite kikhailupna, mite kithahna ahi ahi. Tua cross ah Jesu bang leng hong si kha lai zang ei ve. Ahihleh hiai cross a Jesu hong sihna pen tupmawng a hong si kha ahi diam, huai cross tung hong a si kha ahi diam, ahihkeileh lah bang hiam hihkhelh ziak a cross a hong tu kha ahi diam, ngaihtuah tham ching ahi. Bangteng hileh, hiai a cross a kuate bang si a, kuate bang kikilhlum se hiam chih pen sangin, huai a cross sing bek nih hichia kitungtuah pen kha, koi a kua hon a design a, kua in a ngaihna hon piak a, koi a kipan a hong piang khia hiam chih pen tuni'n ngaihtuah leng uthuai sa hi. Tua, hiai sing cross chih pen hi Pathian in zat manpha takin hon zang a, Jesu Khrist bang leh huai tung a hong si kha hi a la. A thupi ahi. Huaiziakin a Jesu Khrist i luat ziak a cross bang leh i ngaina zaw ahi chih thu i lel ei ve. Huchilou hileh a cross maimai pen in kha bangmah attractive a nei tha lou ahi chih i thei di hi. Mi gilou mi suamhatte khong thahna ahi ziakin maw. Ahihleh tuni'n hiai ngaihtuah leng uthuai sak tuh. Bible a Pathian in Jesu tungtawn a a nasep ding leh a nasep suahkhiak dingte hi hilhlawkna i chi hiam ah, genlawkna mun bangzah hiam ah ana nei a. Tuate en masa phot in, tua zoh chiangin huai cross hong kidesign na pen koikoi a kipan a muh theih hiam chih en tou ding chi ahi. Ahihleh a masa pen dingin Genesis bung 3 tang 15na i theih luat sa ahi a, ahihhangin i sim himhim dia. Genesis bung 3 tang 15na, sim kon sim dia. Bung 3 tang 15na, nang leh numei kon kidousak dia, na suante leh a suante leng ka kidousak lai ding. Huai ni, huai in na lutang a sidupsak dia, nang a khetul na sidupsak ding, a chi hi. Hiai ahi, Pathian toh Setan kihouna ahi a. Hiai a gen nop pen chu, nang suan, nang a chih kha Setan genna ahi a. Nang suan leh numei suan. Numei a chih pen Evi genna ahi ve. Maw, nang suan leh Setan suan, hiai tegel kha ka kidousak ding chi ve. Dou, ka kidousak maw. Ka kidousak ding a, numei suan a kipan a hong piang om ding kha Jesu genna ahi a. Nang suan a chih pen kha Setan ahi. Huaiziakin Setan leh Jesu Khrist kidouna hi ding ahi. Hiai khi Jesu in a nasep ding Pathian in genna ahi. Mikhial a mihing, amah bangbang a a bawl mikhialte kha hotkhiakna ding a, a nasep ding a khatvei genna masakna pen ahi a. Hiai ahi, na suan leh numei suan ka kidousak ding a, numei suan in na lu hon chil gawp ding a, nang a khetul na suihsak ding, na chil ding a chi ahi. Huaiziakin hiai ahi kidouna om ding, Jesu Khrist leh Setan kal a kidouna om ding. Hiai hi Jesu Khrist nasep ding pen kha Pathian in a genlawkna a masa a na nei ahi. Ahihleh huai a nasep ding pen kha bangchibang a hong kisem khe ding hiam chih pen hi. Hiai Genesis bung 4-na mah i mu suk dia. Laisiangthou toh leng na phen chiat dia. Genesis bung 4-na tang 8-na chin kon sim ding. Kain in a nau Abel a houpih a, huchi ahi a, lou a a om lai un Kain in, Kain a, chi ni maw, Kain in a nau Abel a sual a, a that ta hi. Hiai ahi Genesis bung 4-na a, Kaina leh Abel kithahna. Hiai hi hazat ziak a kithat leh maithei dia, i gen bang a i Laisiangthou i muh dan in hi. Pathian in a Kaina thillat pen kha pomsak lou in a, Abel thillat pen pom in a, tua hazatna leh hehna ziak in a, Kaina in a a sanggampa, maw. Kaina in a a sanggampa Abel kha a hon that top mai ta ve. Hiai hi tualthat masa penpen leng ahi a, Laisiangthou tualthahna om masakna pen leng ahi chih kha i theihsa ahi. Ahihleh hiai a tualthahna pen kha Pathian in a langkhesak ut hi zaw lou in a. I thei siam hia? Kaina in a Abel a that a hiai tualthatpa hi chih pen kha khovel a a latkhiaksak nop hi zaw lou in a. Huai tungtawn a a latkhiaksak nop leh a sawkkhiak nop thil khat om ahi. Tua i theihsiamna ding in a, i Laisiangthou Hebrute bung 12-na. Hebrute bung 12-na, tang 22 leh 23-na i chin a chi a. Himahleh Zion tang Pathian hing khua, van lam Jerusalem, sim zohlouh angel hon khopite, tamasa van a min tuang saptuam hon kiang, Pathian mi tengteng ngaihtuahpa kiang bang, midiktat hih hoihkim kha kiang leh Jesu thukhun thak palai kiang, sisan theh Abel sisan sanga thu hoihzaw genpa kiang tung na hi zaw uhi, chi ve. Hiai ahi, piangthak tate, Jesu Khrist sisan a tatte, Jesu Khrist sisan a sawp siang van mite, van a min tuangte toh kisai a genna ahi a. Ahihleh hiai a Jesu Khrist sisan pen kha Abel sisan sanga hoihzaw a tatte na hi uh chi ve. Pathian ta i suahna, Jesu Khrist sisan ziak a ngaihdamna tangte kha Abel sisan sanga hoihzaw Jesu sisan a tatte i hi, chih kha hiai a taklang ahi. Ahihleh hiai a Abel sisan bang na hon chi sese hiam i chih leh, hiai a Abel, hiai Kaina in a thah pen Abel sisan sanga hoihzaw a chih kha Jesu sisan gen tai ve. I thei siam hia? Abel sisan sanga hoihzaw Jesu sisan. Ahihleh hiai a Abel pen kha Jesu Khrist toh hon tehkak ei ve leh maw. Huai a Abel sisan, Abel thah a omna pen huai a sisan luang pen kha, huai sanga hoihzaw Jesu Khrist sisan a tatkhiak na hi uh hon chi ve. Ahihleh hiai a Kaina leh Abel te bel unau ei ve maw. Unau ahi ua. Hiai a Kaina in kha Abel a thah kha unau kikal a kithahna ahi ve. Ahihleh Abel pen Jesu Khrist ahihleh Kaina pen kua hi na leh? Jesu Khrist sanggampa kuate, Jesu Khrist sanggam kuate leh Juda te chihna ahi ve. Jesu Khrist Juda khang a hong piang hi ve maw, hong pai. Ahihleh hiai a Jesu sanggam, Jesu michihte, michipi i chihte kha Juda te ve. Ahihleh hiai a hi unau kal a kithahna bangbang in a Jesu Khrist leng sihna toh, huai a Setan vualzawhna a lak ding pen kha sihna vualzawhna la dia hi chih pen hiai a hi a hong kilang khe tai ve. Juda te khut mahmah, a sanggamte khut mahmah thuak in a sihna tungtawn vualzawhna a nei ding chih kha, hiai a a sihna di dan pen kha hong kitaklang hi zaw ei ve. Huaiziakin a Kaina leh Abel kal a kitualthahna kia a story hilou in a, huai sanga thuk zaw deuh a i pai leh Jesu Khrist pen leng a sanggamte, a michihte, a mi leh sate mah huat a om in a, huaite mah in a a that ding uh chih a genna ei ve leh. Maw, huaiziakin hiai thahna kichi hi Jesu Khrist in a mikhialte hotdamna ding a amah mah sacrifice, amah mah sihna tungtawn a hong tangtung di chih pen kha hiai a thil nih ana gen khop om dan ei ve leh Jesu kha, Pathian in maw. Ahihleh tua Jesu Khrist pen bangchi sih ding chih pen kha gen lou ei ve. Bangchi sih ding, khetlup a om di maw, Kaina in a Abel a thah bang a khetlup a om di maw, ahihkeileh dawtlup a om di. Di na? Ahihkeileh kaplup a om di maw, ahihkeileh, ha? Bangchibang a si di. I thei chiam hia, a sih di dan pen kha, kaplup a om ding uh, a ken del suang a dellup a om ding. Bangchibang nature, bangchibang a hong si di hiam chih pen kha, tua kha i focus nop eive. A ziak chu hiai hong sihna ding ahi. A pansan ding khat poimoh ve. Hiai a bel khel lum lei maithei, a del lum lei maithei, a dawn lum lei maithei. Hilele Jesu Khrist pen kha, a sih hun chiangin kha, bangchibang hong si dia. Sih bel si di, ahihhangin a sih di dan pen kha, huai kha interesting mahmah sa kei ve. Thei chiam maw? Huai i theihsiamna dingin kha, i Laisiangthou in bang a chi a. Hiai ahi. Cross a hong sih khakna di pen, hiai cross a sing bek hi chia kigelh pen kha, Pathian in ana design ahi chih tua hong kilang khe di ve le. One by one maw. Shadow i chi hiam maw, a lim, muh theih a lim thum a om a. Tuate lak a kha, cross lim muh theih thumte lak a kha, nihna i pan dia, a thumna i pan dia, a nihna i pan dia, a thumna i zom dia, a khatna in a tawpna i bawl dia. Leh pai leng uh tuni uh, sa kei. Okay. Ahihleh, tua, hiai cross pen kha, Jesu Khrist hong sihna di ahih ziakin hi. Bangchibang a Pathian in ana design mahmah hiam chih hi. Tuni'n a shadow, chih a lim masa kha en leng uthuai sa hi. A lim masa ka chih chiang a chu, a nihna hi, a nihna in pan ding a, a shadow nihna in pan ding, a shadow thumna in zui ding, a shadow khatna hon zou ding. Thei chiam e? A tuam deuh ang pai ding kha. Ahihleh, en le, Exodus bung 12-na phen pah ni le. Exodus, Genesis, Exodus, bung 12-na. Hiai hi, Paikan ankuang toh kisai genna hi ve. Maw, Exodus bung 12 tang 1 akipan tang 7 tan kha, i chihna, Pathian aw i ngaikhe mem di le. Toupan Aigupta gam ah Mosi leh Aron kiangah thu a gen a, hiai kha nou a dia khate kipatna ahi ding, nou a dingin kum khat a kha masapen ahi ding hi. Israel khawmpite kiangah thu gen in, hiai kha ni 20 in a pipute inkuan bang zelin, michihin amah a dingin belamnou a kilak chiat dia, in khat zel a dingin belamnou khat zel ahi ding. Belamnou khat a dia inkuan a tawm luat leh a mi zah dungzuiin amah leh a in zom a invengte toh lakhawm hen. Michihin a kham ding bang zelin belamnou na sim ding uhi. Na belamnou uh gensiat bei, a pa kum khatna ahi dia, belamnou lak hiam kelte lak a, belamnou lak hiam kelte lak apan kha mah. Hiam na lakhe ding uh ahi, maw? Okay, okay. Huai kha mah a ni 14 tan na kem ding ua, nitaklam in Israel khawmpi a omkhawmte'n na gou ding uhi. A sisan na la ding ua, a nek dingin kongkhak biang khuam nihte leh a kongkhak tungah na tat ding uhi. Hiai hi a story i theihsa hi a. Toupa'n a Israelte kha Aigupta gam akipan a hon pi khiak dek lai a, a ni tawp ni zan a thil tung di ve. Belam pen kha bangchi dia, a ni 20-na belam la ding, chi ve. Hiai kha koih dingin, a ni 14-na, a 40th day a kha gou ding maw. A ni 20 a belam a lak uh kha, a ni 14 ni a kha hon gou ding uh. Huai a gou kha a sa ne ding un, a sisan pen kongbiang a tat di. Kongtung toh kongbiang a tat di. Chih kha a thupi veve. Ahihleh ngaihtuah leh hiai a kha, hichi dan in a ngaihtuah leng uthuai sa a, a inte uh kha, in kha draw siam khollou ka hi a, hilele, chin kon draw nimnem dia. Ha? Na. Hiai kha in bang hita leh maw. Okay? A in ahi a, hiai kha, kongbiang, a kongkhak uh kha, hiai, hisap ni leh. Okay. Hiai kha window khong in i koih dia. Hiai a in uh, huai a belam sisan pen kha ni 20 a lak ua, ni 14 nitaklam a a thau kha, a kongbiang tuak a kha sisan tat di, hiai a sisan tat di chu. A sisan kha tat di un. Thei sa maw? Hiai kha sisan tat ei ve. Sisan tat di maw. Ahihleh huai kia hilou in chin. Huai a tung zaw a chia kong, a kong tung a maw, hiai a kong tung a. A kong tung a hon tat un, huai a kong tung a hong tat pen kha, a sisan kha chia hong luang khe suk di ve. Thei sa maw? Ahihleh hiai a kong tung ua sisan a tat pen kha hoihtak a non ngaihtuah ve leh. Tuna en leu chin kha, bang na chi mu ua. Hiai a hi, a sisan a kong tung a a tak pen kha, hiai mun hileh. Hiai a, a kong biang chi chiat ei chiang a kha. Hiai in a hon etsak chu bang ahia chih leh, a shadow. Thei sa maw? Cross shadow ei ve hiai. A design di kha, a sihna di design pen ei ve hiai a, ana, a hon lat khiak nop kha. A sisan pen a hotdam hi ding un, hiai a sisan pen kha, amau a ding a kha, chiamtehna. Chiamtehna hi ding. A sisan pen chiamtehna hi lele, a tatna munte kha hoihtak a ngaihtuah leu chin. Oh, thei sa? A tatna mun pen kha, a tung lam toh hi a nawl tuak hi se i chih chiang kha, a tung leh a nawl tuak hong hi chu. Tua i cross pen kha, a liu a kipan let kik thak leu chin kha, hiai bang shadow na mu di ua leh. It's about the cross. Maw, hiai kha a shadow khatna ei ve. A lim khatna hi. Pathian in ana design na kha, i theihsiam dia. Hiai tungtawn a, hiai pan a kha, Jesu Khrist hong kikilh lum dia hi chih genna hi. A sisan pen amau a ding a chiamtehna hi in, hiai a tatna mun kong khak pen hi amau a ding a design na, cross design na hi. A nihna, a nihna ka chih chu, shadow nihna i pat ahi ve, thei khia maw. Huan a thumna, a lim thumna ding ahi. Hiai hi chin en nawn leng uthuai sa. Numbers chiang pai ua leh Number. Genesis, Exodus, Leviticus, Number maw. Number bung 2-na hichi'n a, tang 1 akipan in a kon sim suk zual dia, sau lou hian di leh. Number bung 2 tang 1 apan sim ni leh. Huan Toupan Mosi leh Aron a houpih a, Israel suanten a inkuan chiamtehna uh tak chiatin a pawl uh hihdan bangin a puanin uh a kai ding uhi. Kihoupihna puanin nga chiatin a kimvelin a kai ding uhi. Nisuahna lam, suahlam pangah pawl uh tamdan dungzui zel a puanin kai dingin Juda pawlte ahi ding ua, Judate laka a lu pen dingin Abinadab tapa Nason ahi. Okay, hiai i theih chet di chu. Nisuahna lam pang, suahlam pang ahi, a pawl uh tamdan dungzui in a chi chiat ei ve. Okay? Suahlam pang, tua ei ten dan bang hita leh kha, i taklam pen suahlam pang hi a, i veilam pen kha tumlam ahi a, i tunglam kha mallam ahi a, i khelam pen kha simlam ahi ve. Maw leh. Ahihleh tuna hiai a kha, a design khat hong kilang khe ut ahihmanin a, hiai hi, kon hih di chu, suahlam, hiai lam pen, hiai lam pen suahlam, hiai lam pen tumlam, hichi dan bang hita leh maw. Suahlam, east, west, north, south. Hiai chu. A diktak a bel a tangpi a, thil a kihih chiang a, kitest chiang kha hiai dan hi ve maw. Map khong kigelh chiang kha hichi kigelh mai chu. East, west, north, south. Ahihleh, tua a design khat hon lang khe ut ahihmanin a, hiai pen kha hon zui lou dingin, hichi a hon hih di kei ve leh. Anen leh. A ziak chu, a mi tamdan dungzui a hon lem tou ahi maimah chiangin kha, suahlam pang a om pen kha hiai lam a suahlam kon koih dia. East. Suahlam i koih dia. Tumlam ah maw. Okay? Hiai lam ah north. Hiai lam ah south. Hon koih di kei ve. Ahihleh a masapen a, huai amau tamdan dungzui a hon lep pen kha suahlam a om dite kuakua hiam i chih chiang kha, Juda, Isakar. Juda, Isakar leh Zebulun, ya? Juda, Isakar leh, kuate leh Zebulun te ve leh maw. Hiai kha a number lom chiat ahi, hi leh tam lua in, hun sau lou na dei hi, Zebulun. Hiaite kha ama population a kha a tam penpen ahi ve ua. Hiai teng thum kha a tam lamte hon koih maw. Ahihleh hiai a hon a tam lamte kha, Hiai a hon khung suk tai ve leh. Maw. Ahihleh a tawm penpen te koi hon koih uh i chih chiang, a tawm mahmah te kha Benjamin leh Manasseh leh Ephraim te ve. Benjamin nam, Manasseh leh Ephraim. Hiaite kha a nam tawm mahmah te ve ua. A milip a tawm te ve. Ahihleh a tam penpen zom a tam te kha a laituak a hon khen ei ve. North lam a hon koih om a, south lam a hon koih om ei ve. North lam a hon koihte kha kua chih leh Dan, Aser, Naphtali. Dan, Aser, Naphtali. Hiaite ahi a. Huan a south lam a hon koihte kha kuate leh Gad, Simeon, Reuben. Gad, Simeon leh Reuben. Hiaite ve. Ahihleh hiai a amau kha, a mi a tawm ziak ua kha, hiai lam a kha koih a hong om un chin. Okay? North lam a om te kha, a mi tawm ziak a om ei ve ua. Ahihleh hiai a kha, a tawm penpen te hiai a khung a hon koih ei ve. A tam penpen te hiai a south lam a hon koih suk, east lam a hon koih suk ei ve. Ahihleh tuna hiai kha hoihtak a hon design en lechin kha, hiai a laizang kha tabernacle maw. Ei pa puanbuk. Hiai a laizang chak a kha puanbuk koih un chin. Pathian toh kithoihna maw puanbuk. Hiai puanbuk sung a kha kithoihna om zel. Ahihleh hiai puanbuk kimvel a kha hong om tiltel uh ve. Hiai a mi tam penpen te kha suahlam pang a hon koih uh chu. Hichi'n a suahlam hon khe hita leng kha, i gen nop pen, a cross pen kha zong leh om khak dei ziak a kha. A thei siam hia? Hiai dan hon zui lou in. A suahlam pen hiai dan koih maw. East pen kha hiai lam koih kei ve. Suahlam, tumlam, simlam, mallam hon koih kei chu. Ahihleh hiai hoihtak en leh. Bang a bang a leh. A kilep dan uh kha hoihtak en lechin kha. Bang a bang a. Cross bang ei ve maw. Huaiziakin hiai kha a thumna hong kilat khiat a cross design dan Pathian in a, a bul a kipan a ngaihtuah vengveng a ana design mah ahi chih hiai a muh theih in om tai ve leh. Hiai hi, hoihtak in a theisiam leng uthuai ka sa mahmah a, a ziak chu, hiai a cross pen kha poimoh ahih ziakin a maw. Ahihleh tuna a khatna, a gen nop pen chu mai ve. A nihna hiai a, cross shadow ahi a. Hiai a Numbers ah leh i mu a, cross shadow mah hong kilang nawn ei ve. Ahihleh a khatna, a khatna bang hi di. Laisiangthou sim leh. Genesis bung 2 tang 7na. Toupa Pathian in lei a leivui in mi a bawl a, a nakvangte ah hinna hu a kha lut a, huai mi mihing a hong hita hi. Toupa Pathian in tungman maw, leivui akipan in a mihing a bawl a. Ahihleh, ngaihtuah leh, mihing a bawl ma thil teng bawl khin hi tai ve. Tuipi a ngasa om dingte leh bawl khin a, tungleng vasate leh bawl khin a, gamsate leng a bawl khin ta. Ahihleh tua a mihing hon bawl ding pen kha a design di hon ngaihtuah ahi ta ve leh. Bangchi bawl di ka diam, zawng bangbang a bawl di ka diam, ahihkeileh khel in a tai thei a bawl di ka diam. Gamsa toh kibang chih a bawl di ka diam, ahihkeileh a tuam se di a bawl di ka diam. A design kha amah ngaihtuah mai ve. Hiai mihing i design pen kha amah hon design mai chu. Huaiziak a ngaihtuah vengveng chiang a kha, etsakna ding in a, hiai bang a leivui akipan a chu hon bawl a chia maw leh. A lu bang hiai om hita henla. Hiai a mit khong kikoih henla. Hichi'n a hiai a nak bang om hileh, hiai a kam hong hi dia. Hiai lak kha a gawl hong hi dia. Hiai lak a gawl hong pai suk henla hileh. Bangchi dan draw leng hoih diam, a khut bangzah ka phasak diam, li ka phasak diam, nga ka phasak diam, khat chauh ka hi diam, nal lou di viau. Khol di leh, hichi hi ni. A khut kha, a kikhep thei ding, a sau ding i bawl dia. A lang khut nih nei ding i bawl dia, khut nih nei ding chihna maw, hiai lam ah chihna, a khut di i bawl dia. Hiai lam ah leh, a khut khep thei ding in a chihna. Khut bawl ni. Ahihleh, a khut hon bawl di tai chiang a kha. Huai dan hong hi ta di leh. Ahihleh, a khe bangzah nei sak di ka diam. A khe neilou bawl, a khe neilou a leh leng thou din bawl di ka diam. Ahihkeileh, a khe, A khut toh pang khawm a khe ahi chia, pai guamguam din bawl leng hoih diam chi khong kha. Chin bawl leh leh, gamsa tawh kichi mat lou zel leh, nat lou di ve. A khe kha nih chauh bawl nai mai ni. Khe nih nei ni bawl dia. Ya, khe nih nei na maw. Chin a i bawl dia. A khe di na hi chin ni. Cha kha. Ya, khe nih nei dan bawl leh leh. Okay, huchiin a design hon bawl khin ta. Tua design bawl zoh in kha, hinna hu a nak ah hon khah suk a. Huchiin hiai pen kha mihing. Tua dan hong suak ei ve leh. Ahihleh, tua hiai na ngaihtuahna bang design na mu ua leh? A design kha, hiai leh but leu chin kha, cross design hi. Huai Pathian a masa pen pen a mihing a muh a, a et in hi, hiai hi, ka tapa Jesu Khrist kikilhlupna ding, ka tapa Jesu Khrist luang kikhaina ding, ka tapa Jesu Khrist a kitap kha, a kitap zanna ding, a sisan luanna ding hiai cross ahi ziak. Chia kha, mihing kha, huai cross shadow a mihing hon bawl in. Huai mihing pansan a kipan a kha, a cross di pen kha, a lim masa kha, hiai a hon langkhe sak ei ve leh. Masa kha. Huai zoh a kha, hiai mah kha, hiai hon langkhe sak a. Tun chu hiai kithei ta. Mihing. Ahihleh a diktakin a ngaihtuah leng kha, Sawltak Paul in ana gen kha bang ahia chih kha en zual ni leh, Galatiate bung 2. Galatia chi, Galatia chi a. Galatia, Ephesa, Galatiate, Ephesate, bung 2-na, Galatia bung 2, tang 20-na aw. Khrist toh kilhden in ka om ta, himahleh ka hing ahi. Keimah pen ka hita kei a, Khrist keimah a hing ahi zaw. Tua Khrist keimah a a hing ahi zaw, tua sa a ka hin bel ginna ahi ka hi. Pathian Tapa hon it a, ka sik a kipepa pen ginna ah, a chi ve leh. Ahihleh hiai hi, Khrist toh kilhden in ka om, chi ve. Khrist toh kilhden in ka om. Khrist toh kilhden a om. Tuni'n a Sawltak Paul in hiai meng ana mu ve leh. Khrist toh kilhden a om a chih chiangin kha huai, a Khrist toh huai sing cross tunga Sawltak Paul leh va kikhai tou longlong in Jesu Khrist toh va kikilhden khawm hilou in chin. A muhna Khrist toh kilhden a om ka hi a chih chiang, I am the cross. Kei tungah Jesu Khrist kikilhbelh hita hi a chihna hi ve. Chi chiang? Hiai cross pen kha mihing kikilhbelhna ding, hiai cross pen mihing tungah Jesu Khrist Pathian Tapa kikilhbelhna ding toh kisai ana gen ei ve. Huaiziakin kha hiai a a diktak ngaihtuah lehang kha, hiai a mihing a bawl pen kha cross ahi a. Huai cross tungah hi kilhbelh. Cross toh, maw, Khrist toh kilhbelh in ka om ahi chi ve. A Khrist pen kha Pathian Tapa ahi a, a kilhbelhna om pen kha amah chi ve leh. Kei kichihna hi ve. Maw, I have been crucified with Christ. Jesu Khrist toh kilhbelh om chi ve. Kei toh kilhbelh a chih chu amah pen cross toh kibang chihna hi chu. Huaiziakin kha cross a Jesu Khrist kikilhbelh a chih pen kha, tuni'n a, a nang pen cross toh hon, cross a huai singbek nih kikal a hon dom tou hon kilh khawm hilou in chin. A huai a cross singbek kibawlna pen kha nang design a kibawl ahi a, huai nang a Jesu Khrist hong kikilhden hi zaw ei ve. Hiai sing cross pen kha Jesu Khrist luang kibanna ahi a maw, luang hichia kikhamna ahi a. Huai mah bangin a Sawltak Paul bang ana chi a leh, Korinthte nihna bung 4 tang 10-na. Korinthte nihna, Korinthte nihna bung 4 tang 10-na hichi'n a chi a. Ka sapum uah chiklai peuh in leng Jesu sihna ka pu zel ua, Jesu hinna leng ka sapum uah a lat theihna dingin. Maw, ka sapum uah Jesu sihna, Jesu taksa ka pu zel uh chi ve. 2 Corinthians 4:10. English version a kon zal dia. 2 Corinthians 4:10 a kha. China, okay, sim le. Always carrying about in the body the dying of the Lord Jesus. We carry, chi ve. A si, a si, maw. A taksa si, a luang. Jesu Khrist luang, ka taksa uah ka pua, a chi ve lai zang. Huai taksa puak, ahih tak a bel Jesu Khrist luang kua'n a pua, ahih tak cross in a puak, va kikhai chu. Ahihleh huai a cross a Jesu Khrist kikhai pen kha, ta sawltak Paul in a, Khrist toh kilhden in ka om a, tua kia hilou in a, niteng in a Jesu Khrist luang pua ka hi chi lai. Ahihleh a cross bang hi di la. Huai a sing nih kidep tuah, tualthatnate, kithahnate'n, huai a sing bek pen cross hilou in a, hi zaw lou in a, nang pen a cross na hi a. Nang pen kha, Pathian in a sing cross dan a hon siam ahi a. Nang pen a si na hi a. Khrist toh kikilhkhawm nang na hi a. Khrist luang kibanna nang na hi a. Nang cross na hi. Huaiziakin a, sisan luanna nang na hi a. Pathian lungtang kitapkhapna nang na hi a. Pathian hehpihna luanlutna nang na hi a. Sisan a chiamtehna nang na hi a. Sisan in a hon luankhumna nang na hi a. Huaiziakin a cross diktak pen nangmah na hi. Huaiziakin tuni'n na taksa bangbang na pua a. Jesu Khrist siluang na puak ahihleh, thil dang toh na pong thei, na pokop thei kei ding ahi. Hiai cross, tuni'n a ngaihtuah thak leng uthuai ka sa hi. A sing kia in a khai chih pen ngaihtuahna koih kei ni. A sing kia gari sung a koih ngaihtuah kei ni. A sing kia biakin tung a i tungtouhte kia ngaihtuah kei ni. A cross diktak pen kha, a kikilhlum taktakna pen kha nang nei ve. Kei kei ve. Huaiziakin, I am the cross where Jesus died. Maw. Kei cross ah Jesu Khrist, Khrist toh kilhbel in ka om ta a chihna pen. Nang pen a cross na hia, Khrist pen kha na hondampa. Hiai a inn bang ah Jesu Khrist hong kikilh den ei ve leh hiai. Thei e? A inn ua, a takna, a sisan a takna ua kha, a omdan tak tuh. Jesu Khrist pen hiai sisan kikilh bel. Bang in a, tuni'n a, nang na inn pen hiai na temple hiai ten maw, hiai i taksa pen tung ah Jesu Khrist hong kikilh den a, sisan luanna ana hi a. Pathian lungtang kitapna ahi a. Pathian khitui luanna i hi a. Pathian sisan banna. Thei chiam i, inn a, sisan a bang bang in a, Pathian sisan banna inn ahi. Huaiziakin a, Abel sisan sang a hoih zaw, Jesu Khrist thukhun sisan a hotdamte na hi, chih tuni'n kithei thak leng uthuai sa hi. Today, hiai thu ngaihtuah ni. Cross kichi bang ahia. Nang cross na hi, chih tuni'n na thei thak leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu i gente tan chiat in vualzawl hen aw.